Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu fende investeerders, dati na sama di wani kon a ini yu kondee fu kon poti moni fu opo bedrijfi, dati na a sani di president Chandrika Persat Santokhi wani bereik anga a go na Dubai. Na tapu 25 dei fu november di pasa de fu den wooko, dan president Santokhi teke waka gwe na a se fu Dubai anga wan delegasi pe den o go na Expo 2020. A tyai kon a fesi taki Saanan o meke moiti fu soi san u poi, san anga san u abi, san na den waiti sani di u abi a ini u kondee fu meke investeerders, sama di wani kon opo bedrijfi a ini a kondee ya so, sa saka kon a ini wi kondee. Baka tu mun di a tripartite overleg installeer, dan a ini den dei di pasa ya so, dan regering, vakbeweging anga a bedrijfsleven, da den poti ana sikiifi ondoo a tripartite akkoord. Dati na wan pakisei di den poti na pampila fa fu meke moiti fu tii a kondee ya tapu a pisi fu sociaal gebied. Na so den sidon taki anga makandaa, kengi pakisei anga makandaa, en den bereik wan akkoord. Moi moi sani den taki de a ini a akkoord ya so fu sete sani go moo faawe, en a ini den ten di e kon, da gaanlanti o piki kondee fa den o wooko go moo faawe a ini a tripartite overleg. Fu den wooko 25 dei fu november, Srefidensi dei, da enke fa a gwenti de ala yali, dan president holi wan volksreceptie a Gaanman Doo a ini presidentieel paleis. Na ape a tyai kon a fesi taki a ini den 46 yali di pasa di Saanan teke onafhankelijk, da Saanan pasa a ini omen seke wataa, Saanan pasa a ini omen sani. Ma Saanan soi taki a abi a veerkracht, a taanga fu go moo faawe. Na so president tyai kon a fesi taki a ini den ten di de a u fesi e kon, Saanan mu sete enseefi fu a ontwikkeling fu a kondee ya so mu waka a wan moo bun fasi. A piisii anga a Saanan foluku en a feliciteer a hii Saanan foluku anga a feit ya so taki u tapu 46 yali. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.